Ей, махаббат, сен мені мың толқытқан, адастырып, мас қылып, армандатқан. Сен бар жерде жарқ етіп таңым атқан, белестегі жолымсың, алға тартқан. Теңейін десем, тең алмаймын ешкімге, нәзік бұтақ көктемдегі гүл жарған. Нұрымсың ғой, жарық берген көңілге, бұлбұл құсым таңғы бақта сайраған. Ағаш болсам, тамырымсың сен менің, күш алатын сүру үшін өмірде. Асығамын көлеңкеңе мен сенің, шаршағанда, шөлдегенде, мынау желде. Бұлағымсың, күмістей сылдырлаған, шіркін-ай, шөлімді мың қандырған. Тыншығамын сен жоқта, ауа жетпей, еш қызықты жан жағымнан мен көрмей. Мынау кеудеме қуанышым тек симас, жасай берші енді мәңгі махаббат. Бақытымсың, еш бір жанға мен қимас, үзілмеші тек сөнбеші болашақта шапаға. Жоқ, болмайды сынауға махаббатты, кір келтіріп нәзік сұлу сезімге. Кінә бар ма? Айтыңдаршы сағатта, зырылдайды ол көнбейді ешкімге. Тізбек күндер, еске аламыз өткенді, бос салмақты салып дағы жүрекке. Салыстыру болмау керек сезімде, бұрыш жолдар бұл сезімге керек пе? Махаббатпен дос болайық, жырлайық, әр бір күнін шын сезіммен бағала. Болайықшы тазалыққа біз лайық, мәңгілігін